Asante sana, kana ka Yeova, ĩndĩ ngĩtũngĩa Ngai mũvea ũla watũkomany'a ĩngĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, na ĩndĩ nĩ mwambĩlĩĩlyo wa kyumwa kĩngĩ kyeũ. Syĩtwa ya Yeova yĩende yĩkataĩĩwe. Nĩenda kũlilikany'a mũsoa wĩ ĩvukunĩ ya Yakovo kĩlungu kya mbee na mũsoa wa 2 kũvika wa 4, yani James chapter 1 verse 2 ũtheeyete. Yakovo etwĩa kana ĩtalĩlei kwĩthĩwa ũtanu mũthei ĩla mũũvĩtĩla kana mwĩsĩla matatwanĩ ma kĩla mũthemba, mũkĩmanya kana kũtatwa kwa mũĩkĩĩo nĩkũetae wũmĩĩsyo na kũtuma twĩthĩwa twĩ aima. Kũ yani James is saying, ene count it all joy when you meet trials of various kinds. And for we know that the testing of our faith produces steadfastness. Kana ka Yeova. Ĩla wavikĩĩa kũtatwa, when your faith is tested, kana ka Yeova, ĩtumaa wĩtha wĩ mũima mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Yani, the testing of your faith is going to produce steadfastness, kana ka Yeova. Maandĩko asu meenda kũtũlilikany'a ata, kana ka Ngai? Ũkw'o yani nĩkĩ mũndũ wĩtawa mũndũ mũima? Mũndũ ũla mũima nũtonya kũmĩĩsya maũndũ maingĩ. Etha nĩ mathĩna, etha nĩ matatwa. Lakini etha nĩ kana ona ũendete kĩlomita 1, ũendaa ũkakuĩe lĩu, nĩkwĩtha kaitonya kũmĩĩsya. Lakini mũndũ etawa mũima nĩkĩ? Nĩkwĩtha nũtonya kũmĩĩsya maũndũ maingĩ. Kũ nake Yakovo eenda tĩmanye kana mwĩtĩkĩli esĩla mathĩnanĩ, ena vata wa mathĩna ti kũũmina, lakini nĩ kũkĩlya mũĩkĩĩo waku, nĩ kũlũlũmĩĩlya mũĩkĩĩo waku wĩtha wĩ mwĩtĩkĩli mũima. Kũ nĩenda ũmanye atĩĩ, kana ka Yeova, ũyambĩĩa kyumwa, kana yani pain has a purpose in your life. Yani pain has a purpose in your life. Mawoo ala wĩsĩlĩte na mathĩna ala wĩsĩlĩte, ene God is not wasting the pain. Lakini mathĩna ala wĩsĩlĩte mena kĩtumi kya ũkũthengeanĩsya na Ngai. Yani pain has a purpose to push you back in the presence of God. Naw'a Stella kanini. Ũkw'a mathĩna nĩmatumaa andũ mamantha Ngai. Mathĩna nĩmatumaa andũ malilikana kwĩ Ngai. Mathĩna nĩmatumaa andũ masyoka kanisanĩ. Mathĩna nĩmatumaa andũ methyũũĩa Ngai. Kũu vata ũmwe wa mathĩna kana matatwa nĩ kana yani ũthe ũlilikane kana kwĩ Ngai, nĩ kana ũmanye kana wĩ weka ndũtonya. Pain has a purpose, ene to push us back to the presence of God. Na kĩla kĩngĩ ũndũ Yakovo wasya, matatwa ĩtalĩlei ũtanu, nĩkwĩtha matatwa makatuma twĩthĩwa na ũmĩĩsyo na twĩthĩwa twĩ aima. What does it mean, my brother Tom Zivo, wĩna kũya Qatar? Nĩ kana yani pain ene creates a resilience in us that can only come through struggle. Mũndũ ũla ũtaakoma na nzaa akilasya yani siivĩta saa 7 ũkethĩa ona ndena vinya. Lakini mũndũ ũla wamanyĩie kana wakomanie na mathũa, ona akamina mũthenya mũima ũtaya, mũndũ ũsu etha ena vinya. Lakini ve andũ matavĩta lunch mataĩte, teivika saa 8 ũkethĩa nũtwekie. Nĩkĩ? Nĩkwĩtha ndaamanyĩa. Kana ka Yeova, ĩw'a mũyo na tana nũndũ wa mathĩna ala wĩsĩlĩte. Nĩkwĩthĩwa yani pain ene creates resilience in us that can only come through pain. Kana ka Yeova, ũtatumĩte ndũũ na ũkakolwa. Kana ka Yeova, ndũmanya kũmĩĩsya heartbreak. Kana ka Yeova, ũtakomanĩte na mũndũũme na akaũtũlanga ngoo, ona ndũmanya kũmĩĩsya mathĩna. Ndũmanya kĩndũ kĩtawa heartbreak. And that is why ũkwasya nĩngũnyw'a ndawa, nĩkyo ũkwasya ndinaya, ndinakoma nĩ stress sya boyfriend. Unasikia, kana ka Yeova? Lakini ĩla wĩtiwa nĩ mũndũũme wa mbee, wĩthe na relationship ya kelĩ, ya katatũ, ya kana, no itiwa, ũkavikĩĩa kũmĩĩsya. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩwa pain ene creates resilience that can only come through struggle. Ũtesĩlĩte mathĩnanĩ December, ndwĩsa kwĩtha na vinya. Ũtesĩlĩte mathĩnanĩ, ndwĩmanyĩsya kwĩtha na ũmĩĩsyo. Lakini wesĩla mathĩnanĩ, ona ũikomana na angĩ ndũtelemaa. Wasya, "Aa, etha no nĩnavĩtie vana, etha no nĩnatovoie." Vai vandũ vena problem. Kana ka Yeova, kĩla kĩngĩ ngwenda ũmanye nĩ atĩĩ, yani struggle is a proof kana you have not been overtaken by the enemy. Ĩw'a mũyo kana ka Yeova etha nũkwĩw'a ũthalw'a. Etha ũkomete sivitalĩ kana wĩ mũsyĩ, na wĩasya mwa, ena nĩalw'a nĩ kũtũ, ena nĩalw'a nĩ ngalĩko ĩno, nĩalw'a nĩ mbio, tũngĩa Ngai mũvea, nũũmanya vala vekwalya. Nĩkwĩtha nĩ wonany'o wa kana ũwau ndũnaũsinda. Nĩkwĩtha keka ũwau nũkũsindie, o na ndwĩtha ũyĩthĩw'a, o na ndwĩtha ũimanya ĩ vala vekwalya nĩ va. Lakini etha no ũũmanya wĩalw'a nĩ mũongo, kana ka Yeova, ene, yani struggle, it is a proof kana yani the devil has not overtaken you. Now'a mũndũ wĩtawa Teddy Mũtukũ, etha no ũũmanya wĩalw'a nĩ mũongo vaa, kana no ũũmanya nĩ mbio, kana ka Yeova, vemaanisha ũwau ndũnaũsinda. It is a proof, kana ka Yeova, that the enemy has not defeated you. Nũndũ mũndũ ũla, yani, ũsindĩtwe nĩ ũwau na ndekwĩthĩw'a, mũndũ ũla ũvinyĩĩwa mũno, kana ka Yeova, na ndekwĩthĩw'a, e ICU. Lakini etha no ũũmanya wĩalw'a nĩ kĩthũi kana mbio na kadhalika, nĩ wonany'o wa kana ene bado mapambano, mapambano no maendeeye na nũvikĩĩa kũsinda. Kana ka Yeova, ĩla wĩ na mathĩna kana kwĩ na makaũ, it is a proof, kana ka Yeova, kana God is bigger. Nĩ wonany'o wa kana Ngai ena vinya. And that is why ene woi ũtanesa ũkũsinda. Etha wĩ mũowe, na kana ka Yeova wĩasya, maũndũ makwa maendeeye naĩ, na bado wĩ o thayũ, tũngĩa Ngai mũvea. Vemaanisha kana ene ĩĩ wĩ mũowe, ene wĩ mwĩkye, lakini woi ndũnaũtonya. And that is why wĩ thayũ. And that is why ũkwete kũangaĩka. And that is why wĩ o na kĩlĩko kya ũmanya kana something is wrong. Tũngĩa Ngai mũvea. Kana ka Yeova, nĩenda ũmanye atĩĩ, ĩĩ nĩw'o, ĩla yani wĩ na mathĩna, vala ve na struggle, kana yani vala ve na makaũ, yani fighting is an indication kana something better is on the way. Ĩla wĩona mũmaitha ikũkita, wĩmanya kana ve na mũvango mũseo na ve na maũndũ maseo ala Ngai ũkũvangie. Ũnasikia kana ka Yeova? Kũu yani nakwĩa tũngĩa Ngai mũvea. Nĩkwĩthĩwa pain is an indication kana the devil has not overtaken you. Mũthenya ũla mũmaitha ũkwĩsa kũũsinda, o na ndwĩtha ũineena. Mũthenya ũla Satani ũkũũkamata nesa, o na ndwĩtha ũkũna simũ, o na ndwĩtha ũyĩĩya, o na ndwĩtha ũkĩyĩw'a. Lakini makaũ ala wĩ namo nĩ wonany'o wa kana yĩimũ yĩkwete ũkũkitaa, lakini Ngai akwete ũkũtithũkany'a. Ngai nũkwenda kũũtaany'a. And that is why ene kwĩ na kaũ. Nĩkĩ? Nĩkwĩtha mũmaitha ndena vinya, ndena ũsinda. Nĩwe mũndũ wĩtawa Awa Wanza. Ĩw'aa mũyo ĩla wĩ in a season of struggle. Nĩ wonany'o wa kana yĩimũ yĩendaa kũũvalũkya, lakini yapambana, yapambana, lakini nĩvaemelile. Vemaanisha atĩĩ, ene wĩ mũwau, yĩimũ yakwĩkĩsya mowau, yĩsĩ nũũthela, lakini the disease cannot take you down, nĩkwĩtha wĩ na Ngai mũnene. Kũu tũngĩa Ngai mũvea, wĩsĩ kana yani pain has a purpose in your life. Na wĩsĩ kana yani pain creates a resilience in you that can only come ene through struggle. Have a blessed day.